Bifese inkuru mu buzima umaze kumva cyangwa umaze kubona iyo yibutse nubwo buri wenyine uca wadukuga twenga ni yahe bo kubisanzwe inkuru ni nyinshi sana ariko yinje mu bunyene hari umuntu atagira amenyo nigeze kubona muri club ariko haracigiye kinini sana yaradutse nyene ahagurutse umukobwa yicariye nyene ari kuri telefone amubwira abantu navye inkuru mbega vyarimwe nyene canke ni ibintu nyene urumva nakabijya ni bishasha rero hama umutipe arahaguruka acaza guhagurutsa uwo mukobwa yiberewe kipe na telefone atangura kumubwira ngo aramuhagurutsa ntiyigeze avuga ijambo na rimwe umukobwa acamubwira ushaka iki wewe ngo ushaka duthambane urumva kubera atagira amenyo ebana biramugora nyene gutahura ivyo avuze ngo ngene gisa uraza bakobwa nyene ngene bareyagisi iyo bumvise ikintu kitameze fresh yagiye gute yagiye ngo ngene gisa umutipe yavuze gute yaramubwiye ngo shaka duthambane urumva yarashaka kuvuga iki urumva uwo mukobwa guma yensista amubwira ngo mvi ruhande ibyo uri kuravuga n'ibiki wagisutwawe ngo sasa ngo none ntiwaje ngaha guthamba none urumva ebana nguvuze ngo iki ngo none ntiwaje ngaha guthamba none gasista urumva yenda utagira amenyo ngene bivuga amenyo ngaho imbere mu nyuma acamubwira ngo nkuviza ndakubwira ikintu kimwe rero sha ngo nimba tandera ugira nimba utarezwe ngo mvi ruhande ugende ngo basi ngo nta sore kanigire nta songo mugabo ngo abasista bakinukiye barifima ngo kandi mumenye yuko ngaho owe ngo uko bimeze kose ngo waze gusamba ngaha ngo mugihe waze gusamba ngaha nka gusaba dusambane ukanga ngo uko nukwishima ngo ariko nta kintu nakisoko Chiti bagenzi ndabashimira uyu ni Bifese comedian ntaca toshobora reka ndaguzaye kugira subscribe yaratahuye mu nyuma yaratahuye yuko yariko aravuga ngo gutamba nawe aca twenga mu bandi sije no hahera wero umuntu atagira amenyo aho umuntu atagira amenyo ni Bifese akunda kuvuga ngo nta thona maniyumvira aho yagakuye kumbe yagakuye muri boîte ngo nashaka duthambane ashaka batambane ni Bifese comedian subscribe kuri Ndundi TV uzuraronka utu video twinshi tumeze neza inyuma entertainment rega ngo na comedy hose arimo